Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr liŋ ca jɛ tha̱a̱ny ca gee thɔr biɛɛl bär kiɛ ca jɛ nɛk. Ɛ jɛ lɛr dan banɛ liŋ, bi go̱r ɔ ji̱n, bi subscribe kä Nuɔr Online TV kɛ ɣöö bi ruany in kɔn ban nöŋ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛ cua jeki ɛ gɔaa. Cu päl ruëëc bä ɛn ɣöö deri jaa nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr thok Nuääri bi kulɛ cop gua̱n in kɔn wä kɛ thi̱n. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛ lɛr ci kɔn tha̱a̱ny dee can jɛ liŋ ɣöö ca gee thɔr biɛɛl ca jɛ nɛk. Cu Lual ɛ kuäär ŋuɛ̈ni ka Abiɛy, ci kuäär ɛ lat ɛn ɣöö ca geer mi jiɛn kä Tuic ca jɛ näk kɛ jiɛɛndɛ rɛy wec kä Tuic, alo ram mi näk jɛ kä Tuic, rɛy wec kä South Sudan, kuël ɛ wä ka Abiɛy kɛ Saturday. Ɛn geer ɛmɔ näk kɛ jɛ dee duɔ̱p, ca ŋuɛ̈ni Abiɛy kɛnɛ Tuic ca kɛ luek, kuäär ŋuɛ̈ni ɛn ɣöö a thil ko̱r mi kapkɛ. Ɛn kam Abiɛy kɛnɛ Tuic ca lat ɣöö tëëkɛ rik ti ci rɔ la̱t thi̱n bä ni wän. Ca kɛn cieŋ da̱ŋ rɛw thiec ɛn ɣöö dee kɛ tekɛ mat kamnikiɛn, cɛ gɔaa ɣöö dee kɛn rɔ̱diɛn thuk dee duɔ̱pni kɛ näk. Ɛn ɛmɛ ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö cuɔl kɛn ram mi ca kɔn näk ɛ ji̱ Abiɛy, ɛ näk na thilɛ mal kiɛ mat mi no̱o̱ŋɛ, cikɛ mɛn ca lat. Kɛn kua̱r community ni da̱ŋ rɛw ciöt kɛn kɛ mal kam ni community ni kiɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö thilɛ mal mi no̱o̱ŋ kɛ ko̱r, ko̱r no̱o̱ŋɛ ni da̱k, da̱k kɛn thil matdä kam ni nath. Ɛn mi no̱o̱ŋ rual kä kɛn community da̱ŋ rɛw kiɛ ji̱ dho̱r da̱ŋ rɛw. Ca lat ɣöö kɛ dëëcni kiɛ nath in kɔn tin tekɛ mac. Dëëcni cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kamnikiɛn kɛn kä rɔ̱diɛn, kɛn no̱o̱ŋ kɛ rik tɔ. Kɛn no̱o̱ŋ kɛ rual ɔ rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn mɛn tɛ̈r kɛ ca lat ɣöö kui̱ muɔ̱ɔ̱n wa tëëkɛ mun mi tɛ̈r kɛ, ce̱tkɛ mɛn lat yɛ ɣöö lakin ɛ thi̱n, ɛn tɛ̈r ɛmɔ tëë thi̱n ɛn wi̱ni kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱ni. Ɛn ɛmɔ cɛ cu thi̱n ɛn lo̱, ca tɛr kam Tuic kɛnɛ Abiɛy, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca ci kumɛ jɛ luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dɛr jɛ rialikä. Ɛn ɛmɛ ɛ riɛk mi ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛ ɣöö ɛn community ni tin kɔn tin gak, ca lat ɣöö lɔcdiɛn jiäkä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ la naath näk dee duɔ̱pni, kä kukɛ naath näk bä kɛ cärɛ mi la go̱r kɛn ram dan te rɛy cieŋ ɛmɔ kɛ kui̱ riɛk mɛn dan ɛn lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɛmɔ ca wee dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ, a jɛ lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, a jɛ lɛr dan ci rɔɔdɛ la̱t, bia tekɛ mal, ban lɛni jiäk kä mi dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱rɛ ji̱n, bi subscribe kiɛ bi ka nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.